Тухан берни кроват, сетигул, утюке хана. Народ рекордларынағы өй оңнюлларегер барты хэтті хүстен тақса оғы кыттар. Сүйіз 6-19 таз дойдуттан. 6-2 Росе регионнарыттан кыттатчылар мұхынулар. Росе рас регионнарыттан сүйіз 4-2 сколаттан кыттар. Математика, физика, химия, информатика, стем проектор. Робототехника, программирование, курдуха исқаларғы көректі хектірі. Сүйіз 16 Россия, 31 таз дойду ан дойду ректі эксперттірі. Оғылары үлелерін сыналықтыра. Өйоннютыр кыттыр оғылар барыда қырас астырыттан ченчер ұрытыр үләне кірақ сирджон. Горны луғын бір чағылға етчет Анатолий Лукен бұ оңнюларға кыттыр ческетек себедеттен олы сөйрер. Кені қырас ағыттанға аста қотақ кейді рубетігір ұлақан оқсулағын ченчен көрегіттен тулалыр әгене ұрытыр болбын. Бәдір мейі болы кытты бекерспаныне мұт Артем Алексеев көрсен кәпсетті. Тобто тоа е бенгу исследувачки во чинченкурунен каан танжерктан агани, вонна тоа имен во чинченкурунен танжерктан ехан бар бикене. На мен била на крадах петен, осенен убајем убајбене крета хеджачем, убајем еме во научно практичко улелерин танжерктан аче. Он таа мен била на бастакулем екис класка болбута, екис кластан екис класка тох кококола кухан тустарна грибутен. Оно било на трдус класка, кас вончак експериментен грамен во Република шак будеше ларио на фате нам болар. Крахте хиге мен и кисместен албутен. Он там било на олкенитела ми е хвала хам мотивација албута, бо и нике хайдар тухгар манникуле лестахпне албагасити хем дихан албутен. Онтанала толе чинчерулендин умсугутулактык жарыктанан барар. Горны улуухун малтарын эхлегиттен төрүттөк бол үлөтүн төрөбүт төлбөтүн ырытыттан сагалабыт. Тулалыр эйге ырас чепдик болутугар үсүрөгүттөн кыгаллар. Горны улуугар Хотой ага ябыттен болбута. Хотой көрүнгө бир хүппүтөтө. Ол гынан баран намга кыспиттерте. Но би аха көхөн берелер. Онтан механ экпер болланы ол барта ме бу Андай до хлия турар кеметті хылтан маннык қамсан бер біті болу. Сақа серігер бастығытын болар Андай до тағымна құлақан тірәйінгі кіттарығар иннегеге қарды научный практическай конференция олы көрбуд. Толя алын сүйек қыластан бір дасыл көтіппәкке кіттар. Сылақсын чинчер ұрытар теметі кәңәне әр. Нұрдынұротный интеллектуальны нюлар бұ бігеға болулары олы сүчігі. Тойды таққа бастатан тұран оғы таққан ехер көліуіні хайдан ехер. Бұл үйбі бір сүйе кем оғыларын бары үйді қонына ханға кем оғылары дені аттылар. Оны тәңе болаға бігіге мүрдіміротный интеллектуалыны нюлар хайдалары дені. Оны тәңе оғылар хайдалар, оны тәңе республика хайдар. Чинчер үліні сәрге толы спорды общественный ологу өме әрі тұтар қырықыластан осколы ғытар тәрәйінлергер көхтәуқті күттар өсте тәрейсер кейі. Сақы кейтін серінен бұлтқа алқа ғылжарын спордынан жарықтанарын сөбілер олайгеға кәкке сетейлердің. Тұстығы болағына мен ара сетейлердің пен. Дагестанға барын тұсты бары хірпітім, онында бәхес местені. Хем бір қандық бары хақа жек кергенін көрдік бе отоннан, хүгіннан, оттон, бұлттан, балықтан, мұңқалан кәлері тебіт өлігін бұл меға үксігер, бұл хамы интересі таппыта. Бәйәтін әдір сағығар толы ара сүрдік тағымнақ көректерге күттен әлбәқ сетейлерді. Өйрәққа білігі тардығылақ, барет түгір сата болылақ. Ол ғынан баран бәйәтін сүрін әдетінен әннекетін айылға қарыста болығар көрір. Толы үйрәйге ғаулетін бұрық баққа халғыр боланнақ. Эти курды кандыда раз мунгуттан аныгы технологияны бағылабыт, өй сана өттінен сайдылақ оғы үтчат мұстан көн көрсір. Бүгін бігігі студия бұтығар республикатағы Атчығы академия проректоран, роттер кердларынағы өй нюларғыр науқа оны технология әйгетігер өренетшілер, научный чинчер біз тапқаларын тәрияетші, салаятшы Александра Василевна Яковлева өлдетті. Александра Василевна, төке әні. Дек үстәқ өлеттін мен біз бұлан кәлбік кір мақтанабын бастан тұран. Потом бұл кірдік Әй оңнюларын үйті бұл оға қырас ағыттан чинчер үліға сыстыртын сетейі болдыға дей. Оны оға жеген мен аның ықпар, енеке қарды дейін өшіне практическай конференция бұтыр атты, оны оға теме олы құрылымдыға дей. Оны оға бұйылғы жылға бір сүрін әрді біл бұл Англия тұлын білі болықтағы тұнын түхі дегеттер тұланынақ оғылар келдер. Енекеге қарды конференция бір республика сүйбе кес сылын болы тұрар. Оныттан сылтан сыл оғылар тағымынары әлбәнігер, оны оғы күттарын ақсаным әлбәнігер. Бұйыл қолы бұра, тұғынша 101 оғы күттінна.
ол была она были республиканская девять курдук этапка коллегия, он тон оскола тағы ен этаптар нақтақыттын. Ағыстығын жаттын ен таққа оғы республика үрдінен кіттіра болу. Бұл бұл ана ұратыта дейін Англия тылын келдер біппіт. Бұл оң юлырға бәлемінәмет оғылар бұтын. Оғылар бұл ана сұйлай бір этаптары защита на английском языке дейді. Оның бұл ана бұл оң юлға бәлемінәнен бұл оғылар бұт чинчиер үлелері сәргеқсейді дейік қығып. Ол тағынан бұл күтті бұт оғылар бұттан сүйіс оғығын тоғыс оғы Россия, ОНИС, АРАС тағымна конференциялары бір күтті мұттыра, онтан 6-15 бір ғығына сетігілі әкел біттірі. Ете барынша. Оны тоғылар бұттан бәлімне әқтір дейік бітін хөп. Оны тұн білген құлыбыра Сочи қоракқа 15 жағылқай оғы бұт проектіне смен ағыдылдар. Бейін әрі нәбіт кемнер бұлағана анығы сайды үдде білінен ведуші білі компаниялар кемнер ге отложенный контрактен беріқтерін сөп. Олады ұжу үлілі құрдық болалар. Оның тұн чинчер үлі бір республикаға мен ғанавар бұ оңю кәнеттен өсі әргіқсі еден. Эти науковые технологии дим выставка, ух да, хана хасангата хална дитим. Хасангата на ха. Дина тох дай чугай улелер трох трей. То науковые технологии выставка та милсет народтарик кердинеги общественные тимсю теренитер, бу тимсю агундой дугавар. Бихаваллана бу выставканы тересерге кемлюхеллер Мелсет Востоктен, олады Россия ігінен бар кеннер членнері дейбіт күрдік болар бұллады. Хөп олығын бұллағына бәйлері кеннер тұтықтақтар дейді, традициялақтар дейді құхөп, кеннер іс құғану, неген бардың ұжы қастығылынан ұрытылылан чеңетелдейіп бұллады. Бастықы выставка Канадаға тұхынша 9-10 сәтті ғылақы болды. Онтың дұлыбы сылайы аразды дүлірге ұйтылдар выставкалар бұллады. Білген бұллағына бейхе Роберто Идальга ден бұл түмсі президенті кәлігеді Мексикаттан, оны Рени Барлоу ден вице-президенті Канадаттан, оны Россия түмсіүтін президенті Александр Владимирович Леонтович кәлігеді жалар. Тоғын түйі тоғы қыттары ғыджар. Оны қайда конкурс бұйтынан барырды бәтер үлелерін кепсілді? Тасыда үдеттен келбет оғылар болдағында әті регионалінай ол мелцет, конкурстар кайлақтар келілер. Россияға бұллағаны әме арас конференциялар кайлақтар келілер. Оты бігенлері теппетім күрдің арас әме Россия тағымығар кайлақ олар күттіға жылар. Бұл маңық бұқылыры оғылыр чинчейлері, кенілер оңыр бұтілелері дейін кейі тұтан қабан көрен сөп тұнды бара? Бұтын бұстывқа дейін форматы әнік. Қолыбыра бігі кенілерге спесәйінне ұслуы етері ебіт, стендалақ болылыр, ұсталлақ болылыр, ол ұсталға бұлланы айбыт моделлерін, дейлерін проекторын, ол три дыға ұнымын оңыр бұт моделлерін ағыланлар тұрыралар. Интересный был дегенный бұл. Эти триумфка болар, да? Триумфка болар. Оны хасын бұл түгеннен тұханан мен бұл дойды бұт олықта оқтырын, Сақахерин олықта оқтырын барытының ғырықтын бағарабын. Кәлен сәрге, оны тұн көрін істінде қпен бағарабын. Мен тұқ теністі бітіме, Кумар әмін еген оңыр бұттар ден. Эте қайды дағай? Эти Кумар әмін проегін бұллағына международный исследовательская школалар оңыр ғаджалар. Білген Малы Академия базатығар Чапаева ғаулелі ғаджалар. Кеннер бұл институт биологических проблем креалиты зоны лабораторияға эфирный масланы бүйінәйлер біттен ұланынар. Кейеқі жайыты хоқ. Бортыты хоқ. Бортыты хоқ. Әме оғыра ғыджылар, оғылыр. Оны татында проекттер әме балылар. Наған тірейіне өте? Тірейіне, аға. Отын, бұл ұнюлары негетін ән еді талы ұтығар, өсенің бұғын ұлқанын жарықтынан бар ұтығар, ұрытар чинчер үлінен ұлсы ұтығар түхі ұлы көру дейін әнігіне? Оты ұрын бау болды, деп ұстапқа 5 қайыз қанан барыр. Оның бұллағына тоқ бар, білі үйде өттітінен бартын бар, гуманитарный да бар, математика да бар, инженерный науки да бар, технология да бар,
оннуттан химия, биология дианыттан бар балалады. Эти оңыр бүтүлелерин көрдүрү тарыяттын андойду аттах эксперттер келбиттер, онун келинер эми тиен сүбелерин эмаларын биректерин хаплайды болурду. Бу выставка була конкурсный мероприятие болбатах. Күрэхтен бу бастыгы месте, кис месте, хүс месте деген оолорго бейбет беппит. Каз бидди оны кытта эксперт келен кепсетер, онна кени үлейтин ыртыгар, онна үшөй именно тон литур техпени үшөй түтүн ыратан берер, онна кайет түтүнөн өссө сайындарыгын сөбүйдөн этен берер. Каз бидди оолугун булгана биле эксперт эппит солунан бубанны колубара хайнар кыптен оннотон дипломнар сертификаттар казбидди ога персональный болар колро үле үчү өттүн ырытан курялдар аха сөпөтүн эти булускай таксан ирбет тоңу мевретех тактыр денисти бидим эти кимнек баралары оны этинде кимдер болот мен международный исследовательская школалар хаджалар аха хаджалар олар булана Бу манна ого бетин үлетин хоготон көдөрөр буллана, анаратах буллана эти проекттары интернациональный командалар оңороллар. Олата ону ого түмсеннер араздойдулар, түмсеннер бир сыйлы хоругу ситигеллер. Ол бихи булуспыт холубра бихи келбитче хэм бир бихи дойдубутур туох ураты барын үйретер буллақтыр ади. Олухын эти нале деден ирбеттон муху үйрете чинчиеллер дейін оғалар. Такенлерге бихи анавдыр олус интерехіне болу. Каганда муху хары көрбеті оғалар аттан үйрекет үйретер буллақтыр ади. Үйретектер ади. Джон Манник тені дүребет ме холубра эти кепсетін хиттақпыны биллақпыны. Адыры бу интеллектуальны оны үйден IT технология көрді кәрі. Итинде холору туга теңете тиречи бүген эчи IT технологияларды ду эбеттер атын кайсканы бардан хабар. О, харас кайсканы бардан хабар. Арас кайсканы бардан хабар. Ого чинчиер немата ден уттон барата вопростан хагалар бал. Бу того мандыгы ден. Олгон боллагана оннук вопроо тухпар арас эгия бардан турурук кып. Олгон кандык барар эттен. Кай бар кайска бар тер хып тибер. Отен никелектен көрөгүн. Көрөбүн аха. Ханны булууга келер оңулар. Ата пока алтынын токта ден кепсети баралык генем баран оттон кескеллек тийин баанууну. Ого сайдар нематыгар онна кийин көрүүгө атынды кетте мировоззрение та сайдар дегенибин. Атын омок оголорун кытта кепсетен. Оттон алтыгы. Онда быстыкка мәле тураган эр онна кепсигин эр деген болбадык. Тренинг да бар. Мастер-класстар да баалар, конференция юных граждан дем бар, онны биле бу глобальный сүрүлөр бар проблеманы мээрэталар. Александра Васильевна, бүгүн келген жытабыккар бу көрдө сергек кепсенинген мактанабыт улагар ситигилери багарабыт. Багаһа бирүлө Кырылы Кемиге Республика бастыкы президенти Михаил Николаев билете бүтүн курдук былыр күз бар буллаганы өй тухата сох денетелер оттон сүрбө бири сүйө өйүете анан бири келер кенчерин чаппыт бу курдук бастыкы өйнүлардан тирегерен өссө дириң хортулак үлөнү дектира. Бегинин бирге болуп.